Musrik. Hei! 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 Ya, ya. Goyang. Hei! Yo! Cogok mancogok, mancogok ladiak. Mancogok ladiak di baliak tirai. Lah lamo kito ndak bartamu pandang, baa ko adiak bantuak biruang. Lah lamo kito ndak bartamu pandang, katia adiak bau nan pianggang. Hei! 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 Ha, lupo lagu dah. Lupo lagu. Hei! Ndak takono lagu dah. Tingkah batingkah usah dibuek, di ot kecil lapuak kito ka arek. Marilah kito maambuah tobek. Iyo baitu kok samo namuah, bumi baputa jan dicamekan. Jo kito denai usahlah ragu sayang, di ma tibonyo kito nantikan. Yolah. Kito denai usahlah ragu. Yo. Ah, putar, putar, putar. Ayo, ayo. Hei. Hei, hei. Iya. Ha, ha, ha. Hei. Cogok mancogok, mancogok ladiak, mancogok ladiak di baliak tirai. Lah lamo kito ndak batamu pandang, cogok ka ladiak ko nan jadi. Lah lamo kito ndak batamu pandang, cogok ka ladiak muko nan jadi, yo. Hei! Asik, asik. Wuh. Tingkah batingkah usah dibuek, diak oi, kecil lapuak kito paarek. Marilah kito maambuah tabek. Iyo baitu kok samo namuah, bumi baputa jan dicamekan. Jo cinto denai usahlah ragu sayang, di ma tibonyo kito nantikan. Jo cinto denai usahlah ragu sayang, di ma tibonyo kito nantikan. Yo. Apo lagu lai? Apo lagu lai? Kanyang. Tambo atau turun? Ndak, ndak, turun, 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 turun. Turun, ya. Giliran beko Mak Pono pai, beko ndak dapek giliran. Oh, gitu ya. Ciek jatah ciek urang. Oh, gitu. Salam saya sampai ke Padang. Jadi tepuk tangan untuk Ibu Hayati. Silakan. Iya, sekalian, selamat untuk dua pengantin. Kebetulan adik kita juga, anak dari mama kita, gitu. Oh, namanya siapa? Namanya Henry dan Indri. Iya, itu namanya. Iya, iya, iya. Ya, oke. Terima kasih, Bu Hayati. Silakan kembali ke dalam peti. Samo juo lah masuk dalam peti dah. Iya. Silakan Bu Hayati, luar biasa Bu Hayati sudah berpartisipasi menghibur kita pada hari ini. Ya, pada hari ini tidak saja Mak Pono, juga ada artis yang lain akan menghibur kita. Yaitu saya dapat kabar dari tuan rumah, selain Mak Pono, kabarnya ada juga artis nasional, Siti Badriah, Ayu Ting Ting, Cita Citata, dan Via Valen, ya. Insya Allah pada hari ini beliau sedang berada di rumahnya masing-masing, ya. Ndak jadi lah. Aduh, corona. Ndak tibo ka niak dah. Ndak tibo. Iya. Nanti kita akan juga dihibur oleh artis kita. Ini siapa, Bang? Jenny. Jenny yang pakai gaun merah. Kebetulan acara ini sangat mendadak sekali, jadi beliau tidak sempat membeli baju kostum. Ah, tapaso kalambu amaknyo jaik. Ndak takaja ambek baju lai. Iya, iya. Lah nampak Apak tadi? Pak Doktor Adam. Pak Doktor Adam kami panggil. Ya, Ketua DPRD. Untuk tampil ke atas pentas. Kuantan Singingi, ya. Heeh. Sebelum meninggalkan lokasi, kita minta buat Pak Doktor Adam untuk menyumbangkan satu lagu pilihannya di siang hari ini buat keluarga, iya, spesial buat pengantin berdua yang sedang berbahagia. Betul sekali. Nah, ini beliau orangnya masih muda. Terima kasih. Mudo. Iya. Sama-sama mudo. Sabananyo ambo sangat berbangga sekali bisa hadir pada acara pesta perkawinan ko. Sabananyo hari ko ado acara baralek juo di Bukittinggi. Masih ado? Ado baralek di Bukittinggi, tapi ambo ndak datang, lebih mamilih datang ka pantai. Boleh tapuk tangan penonton. Ambo indak datang ka Bukittinggi karano ambo indak diundang. Pantai siko ndak ado doh. Rencana mancaliak pantai doh. Iya. Terima kasih abang kita ketua. Siapa nama beliau? Doktor Adam Sukarmis, SH, MH. Lengkap. Adam. Ya. Manusia paling pertama sekali di dunia. Ah, iko. Iya. Ayu Ting Ting tu bilo kan datang sampai siko, apo no? Oh, tasangkuik pesawat di DT lah apo? Tampek parkir pesawat dak ado doh, Bang. Takicuah kami yang di bawah sado tadi, bana. Oh. Ko tuan rumah nan salah ko. Oke, tapuk tangan kita, foto cek, Bang. Ah, tu. Luar biasa ini wartawan dari Harian Korindo, Koran Pamungkuih Lado. Luar biasa. Tuan rumah tak tanggung-tanggung mengundang televisi swasta dari Jakarta. Ambo tengok ado itu Metro, Metro Mini. Ah, lagu tu, ketua. Iya, ketua, kita akan bawakan sebuah lagu yang cukup lama. Lama mencari judulnya. Tak usah bawa. Mak Pono nak nyanyi apo? Itu semua orang aja. Nah, lagu Minang, Batak, Sunda, wah, iya, dangdut, pop. Kau manantang nampak aku, bayo ketua, eh. Nah. Eh, bayo jam terbang ya, Batak, dangdut. Insya Allah Minang bisa ceknyo. Minang. Wah. Tagantuang Mak Pono kini. Ambo tanyo ka penonton celok. Ai, ibu-ibu, bapak, ketua ko nyanyi Minang, Batak atau dangdut? Iko nan ngecek minta Batak, urang Batak ko. Ayo, Batak, lagu Batak. Ndak, kini ambo nak tanyo yang di bawah. Mak Pono nio apo? Minang. Lagu Minang? Ya. Ai, setuju, Mak? Minang ciek satu, baru Batak ciek. Setuju tu? Ndak model itu doh, Mak Pono. Ah, ketua. Kalau hari ko spesial untuk lagu Minang, Mak Pono. Ah, lomak maleh, lomak milak, ya. Lomak milak. Ambo bukan ndak pandai lagu Minang. Cuma sagan, ya. Apo salah denai diak kanduang. Bukan ndak pandai ambo. Cuma sampai situ bisa, kan? Apo doso denai batinggakan. Manga pinangan urang dan batarimo takuik jo denai. Uda ka sangsaro. Iko dulu kalau ndak jadi ketua dewan, ko jadi artis Minang ko. Ya, ya. Kalau periuk bare ambo lo diambiak. Ha, lagu apo, Mak? Ko lamo ko, lamo-lamo mode ko bisa, Mak Pono ndak tapakai lai. Oke, lagu Batak ka Batak dari tadi. Ma banyak urang Batak di urang awak siko ko. Oh, iko urang Batak ni. Lagu Sunda mari, Batak mari. Lagu Minang apo lagi? Oh, bayo doh. Oh, bayo jam terbang dak ciek-ciek nampak aku doh. Tangguak rapek nampak aku. Awak Apo lagu? Ah? Beliau ketua ko ndak namuah bawa lagu Minang, keceknyo kalau Minang ambo serahkan ka Mak Pono. Jadi antaro lagu Batak jo dangdut, kini Kita mulai dari Sumatera Utara dulu. Medan. Oke, Batak setuju ya? Setuju? Ah, tapuk tangan ciek dulu untuk ketua kita. Sebelum saya bawakan satu buah lagu, Saya ucapkan selamat berbahagia, selamat menempuh hidup baru buat adik kami Mardatila dan Henry Eka Putra. Mudah-mudahan kita semuanya mendoakan, mudah-mudahan menjadi keluarga sakinah mawaddah warahmah. Amin. Dan menjadi sumber kebahagiaan mempelai ini oleh kedua keluarga besar mempelai. Amin. Amin. Satu buah lagu Situmorang. Dari Sumatera Utara yang berjudul Situmorang. Dunsanak barendeng, tarbongkar jala tarbarita. Malo marude-rude, malo museh doi manggarda. Siap-siap, Pak Wali, sadako lah. Togol markaronco, eh, malo museh doi bana. Ise mai tanghe, himalahetan Situmorang. Jejen Sida Pratama. Situmorang, he. Situmorang. Situmorang. Alah situang larude. Situmorang, he. Situmorang. Situmorang. Alah situ, alah rude. Alah situ, alah rude. Alah situ, alah rude. Jo ilok amoke, he, he. Alah situ, alah rude. Alah situ, alah rude. Alah situ, alah rude. Jo ilok amoke. Horas, Mandulung bisa samanandung. Dunsanak barendeng, tarbongkar jala tarbarita. Malo marude-rude, malo museh doi manggarda. Togol markaronco, malo museh doi bana. Ise mai tanghe, himalahetan Situmorang. Situmorang, he. Situmorang. Situmorang. Alah situ, alah.